dangos bod Cymru ddim ar werth. Bod ni'n dangos yn glir bod ni yn gwrthwynebu datblygiadau sy'n mynd I fod yn niweidiol i'r iaith. Di hyn ddim yn rhywbeth sydd yn sefyll ar ben ei hun. Mae cymdeithas yr iaith hefyd yn galw am newidiadau i'r system addysg, am hawliau iaith clir, a sawl pwynt arall yn y manifesto byw. Efo'i gilydd, gall y pethau yma sicrhau dyfodol gwell i'r iaith Gymraeg, a mae'n rhaid I gyd frwydro a rhoi pwysau ar y Llywodraeth I wneud yn siŵr bod hynny yn digwydd. Felly, heb ddweud mwy gen i, wedi cyflwyno'r siaradwyr cyntaf o'r yma, Tecwyn Ifan. Pan ddath George Burrow i'r bryn tu ôl I ni man hyn, a dod I olwg dyffryn clwyd yma, I sylw fe mae debyg oedd da iawn diw. Edrych yr oedd e ar harddwch y dyffryn yma. I harddwch gweledol e. Ydy'n unig y ceien glytwaith ar llawr ar ffermydd a'r tyddynod a'r pentrefi a'r trefi. O fewn i'r harddwch yna, mi oedd yna harddwch arall. Sef harddwch diwylliant a thraddodiad. Harddwch patrwm a pherthynas pobl a'i gilydd. Harddwch gwead cymdeithas, yr hyn sydd yn rhoi I gymdeithas ei rhyddin, a'i chyfoeth, a'i chadernid. Ac yn greiddiol i'r gymdeithas yna, yr oedd y Gymraeg. Dyna'r cyd-ymdreiddiad tir ac iaith, yr oedd y diweddar J.R. Jones yn rhoi gymaint o bwyslais arno fe. Y berthynas anweledig yn aml, ond allweddol yna, rhwng lle a llais. Yr hyn sydd yn rhoi I bobl ac I genedl I chartre a'i chynefin. Erbyn I William R. Jones bod i'r gyffryn yma, roedd pethau wedi dechrau newid ac yn ei gerdd Cwm Tawelwch, mae e'n awgrymu erbyn hynny bod y rhaid chwilio am y bowlen fach o ddyffryn yna. Lle nad oedd lleisiau, ond y lleisiau sy'n diddannu. Na dim, na dyw yn gweddi i'r lle. Yr oedd yna hiraethu a dyheu am hoi drefnu mhecyn at y dywyll daith. Ac oedd yna weld eisiau yr eirwy ffeind i'm dal yn chwym wrth bust hen byrth. Ers dyddiau, pan oedd Gwyli Mar a Mathonwy Hiws y diogelu bod baner ac amserau Cymru yn cwchwfan a hynny yn groes i'r gwyntoedd cryfion estron a oedd yn chwythu dros yn gwlad i'r pryd hwnnw. Ers y dyddiau hynny, mae'r sefyllfa wedi gwerthygu eto. A hynny, er gweithaf deddfau iaith a chynlluniau iaith a mentrau iaith a nifer o fentrau cymunedol eraill. A dwi'n dweud hynny fel un a oedd yn gweithio ar un cyfnod gyda menter iaith. Ac yn siŵr y byddai'r sefyllfa yn wath heblaw am y pethau hyn. Ond y gwir yw yn un dal I golli tir. Falle bod rai yn o'ch chi wedi gweld a chlywed Areth Iolo Williams yn y cynulliad rhai wythnosau nôl ar adeg lawnsio corff asiantaethu adnoddau naturiol Cymru. A chwyn mawr Iolo Williams oedd bod yr asiantaethu amgylcheddol a chadwriaethol wedi methu diogelu parhad I gynefinoedd natur, I gynefinoedd adar ac anifeiliaid a ffysgod. Ro'n I wedi methu diogelu parhad can rhai o adar fi oedd yn canu ac yn nythu ac yn hedfan uwch
y dyffryn yma ers canrifoedd. Ac roedd e'n ferniadol iawn o'r bobl hynny. A oedd wedi pwyll gorau. Ac wedi plio i nith i hunain. A hynny ar drail ac yn enw cadwraeth. Ond heb ddiogelu bod nhw'n dweud y pethau iawn. I bod nhw'n tico'r bocsys iawn. Ond yn diogelu hefyd nad o'n nhw ddim yn gwthio pethau'n rhy beth. Yn cadw'r ddesgyl yn wastad pido sathru ar gyrn pobl. Cadw'r norm resymol. Os ydych chi eisiau cwarter awr i godi eich calon chi, ewch chi William? Amdano fe, Iolo Williams ar y we, fel mae 15,000 o bobl eraill ydy ni. Ond gweldon ni wrth rhywbeth o fe, bod yr un dadleuon yn wir. Yn y cyd-destun ieithyddol Cymraeg. Mae yna bwyll gorau a chynllunio a chyrwyddo ieithyddol wedi bod yn digwydd yng Nghymru. Ers 10 mlynedd ar hugen a mwy a pobl wedi bod yn gwneud bywoliaeth fras ar hynny. Ond un ni'n dal i golli tir. Un peth sydd wedi newid dros y blynyddoedd yw yr agweddau tuag at y Gymraeg. Mae yna lawer mwy o wyllus da bellach at y Gymraeg nag y oedd. Yn enwedig yn yr ambell i gyfnod yn hanes y mudiad yma, Cymdeithas yr Iaith. Lawer iawn o wrth wynebiad wedi bod, ond mae hwnna yna lawer iawn wedi newid. Ac o byd, o fewn byd y byd gwleidyddol er enghraifft, a'r pleidiau, prif bleidiau i gyd. Bellach yn swyddogol o blaid yr Iaith. O fewn y sector wirfoddol, a na gyda mudiadau a chymdeithasau gynlluniau Iaith a llawer iawn o ewyllus da tuag at y Gymraeg. A hyd yn oed o fewn y byd busnes. O Bryn bod yna'n lawer o fewn y byd busnes, o ddynion busnes a fyddai'n bolon mynd ar goedd i ddadle yn erbyn y Gymraeg, bellach. Ac falle bod hi'n yn ddiogel i ni gredu bellach y byddai rhan fwyaf o bobl Cymru ddim eisiau gweld yr Iaith yn marw. Ond iawn, y broblem yw, dyn nhw'n eisiau gweld hi'n byw chwaith. Dyn nhw'n eisiau gweld hi yn cael ei defnyddio fel Iaith ac iddi le normal yn ein cymdeithas ni. Maen nhw'n dal eisiau gweld hi yn rhywbeth arwynebol. Dyn nhw'n eisiau gweld hi'n cael ei yn treiddio i fod yn Iaith. Iaith byw pobl. Dyn nhw'n eisiau roi yr hawl. Dyn nhw'n eisiau gweld yr chi a minnau yn cael yr hawl i fyw yn Gymraeg. Rhywbeth yn ei lle yw hi i lawer iawn o hyd. Dyw ewyllus da tuag at y Gymraeg ynddo fe'i hunan ddim yn ddigon. A rhaid i bopeth byw i gael yr amodau o'i gwmpas e sy'n mynd i ganiatau i'r bywyd hwnnw i barhau. Ac o'n i bai am yr adnoddau yna, yw'r bywyd hwnnw, ddim yn mynd i fyw. Ac mae hynny wir am Iaith. A'r rhaid wrth amodau. A'r rhaid wrth yr awyrgylch sydd yn mynd i ganiatau i Iaith i fyw. Neu y mae honno yn mynd i dda. Mae angen fframwaith bwrpasol a rhaid cael cynlluniau bwriadol er mwyn i gwneud hi'n bosib i Iaith ei ddim. Iaith sydd wedi ei gwthio i'r cyrion. Iaith sydd wedi ei sathru yn fwriadol dros genedlaethau a chanrifoedd. A rhaid mynd ati iddi yn greadigol ac yn ymarferol i ddiogelu bod yr Iaith honno cael ennill yn ôl i thir a'i hawl a'i hyder. Mae yna sôn heddi ar y maes yma bod diffyg hyder yn broblem fawr ymhlith siaradwyr Cymraeg. Does a ddim ryfedd o hynny. Achos ni wedi cael ein sathru, mae yna bobl wedi'n gwawdio ni ac wedi'n dirmygu ni am siarad Iaith. Ac mae'r gwawd hwnnw wyth a modd yn dal i gael ei gyfeirio tuag ato ni.
gan rai o'n sefydliadau darlledu ni, ddim llai. Ac yn wyneb hynny, yn wyneb y bygythiad yna, mae angen camau ymarferol sydd yn mynd i ddiogelu bod yr iaith yn mynd i gael yr amodau priodol i'n galluogi hi i byw. Eddiodd efodd rhai mannau yn y dyffryn hwn fel mannau eraill yng Nghymru dros y flwyddyn fatha o ganlyniad ilifogydd mawr a llawer o gollhedion wedi bod. Fe gyhoeddodd cyngor Sir Dinbych ar wythnos fatha neu'r wythnos gynt ganlyniad arolwg i achos y gollhedion yma a'r llifogydd yma. Ac mae'n debyg mae i am ddiffyn feidd am bod yr am ddiffyn feidd yn anigonol y bu i'r llifogydd yma i ddigwydd. Mae'r un perigl, yr iaith, ac er mwyn diogelu dyfodol y Gymraeg yn y dyffryn hwn, y ledled yn gwlad ni, er mwyn cael yr hawl i fyw yn Gymraeg, er mwyn cael yr hawl i wneud popeth yn Gymraeg, er mwyn parhad cadar leoedd traddodiadol y Gymraeg yn ogystal a ffyniant cymunedau Cymraeg drwy'r wlad, a rhaid sicrhau bod yr am ddiffyn feidd yn ddiogel. Ac yn sgil hynny ac er mwyn hynny, a rhaid i bawb i gymryd cyfrifoldeb y gwleidyddion yn Llundain ac yng Nghaerdydd. Cynghorwyr a swyddogion llywodraeth leol, pobl sydd â hawliau gyda nhw a'r grym gyda nhw i atal datblygiadau sydd yn mynd i leihau am ddiffyn feidd ein hardaloedd ni. A rhaid i bawb yn aelodau o gymdeithasu a mudiadau yn wir busnes yn siaradwyr Cymraeg a di-Gymraeg. A rhaid i'r iaith i fod yn wir yn iaith pawb ac nid yn deitl slic i ryw gynllun. Mae rhaid iddi fod yn iaith a mae pawb yn barod i ymorol amdani iddi. Neu i fod yn hwyr neu yn hwyr i fod yn iaith neb. Thank you.